Хәлыбзиақәа, акыр иаԥсоу ателехәаԥшцәа, шәара шәахәаԥшуеит аинформациатә дырраҭара «Амшеикәшара». Уахатәи ҳҭыжьымҭаҿы ишәыдаагалоит. Донецки Лугански жәлар республикақәа рҿы аҭынчреи аҭышәынтәалареи рзы Урыстәылатәи Афедерациа имҩаԥнаго аусқәа рыдгылара иазкыз акциа мҩаԥысит Аҟәа. Хәажәкыра 12 рзы ҳтәылаҿы жәлар реизарахь алхрақәа мҩаԥгахоит. Алхратә ҭыԥ хадақәа ахьынӡеиқәшәои аиҿкааратә усқәеи рзааҭгылеит апресс-центр аартраҿы. Аԥсны Жәлар Реизара Ахада Валери Кәарҷиа Урыстәылеи Белоруссиеи рпарламенттә еизара ахеилак аделегациа идикылеит. Иахьа Аҟәа имҩаԥысит акциа. Уи Донецки Лугански жәлар республикақәа рҿы аҭынчреи аҭышәынтәалареи рзы Урыстәылатәи Афедерациа имҩаԥнаго аусқәа рыдгылара иазкын. Акциа иалахәын Аԥсны анапхгара, аполитикатә партиақәа, ауаажәларратә еиҿкаарақәа, ҳтәыла ауааԥсыра. Аԥсны Ахада Аслан Бжьаниа иқәгылараҿы иазгәеиҭеит арҭ амшқәа зегьы Урыстәыла анапхгара имҩаԥырго арратә операциа адгылара шарҭо, ҳтәыла иқәынхо амилаҭ рацәа гәыла-ԥсыла аурыс жәлар рааигәара ишыҟоу. Дорогие сограждане, сегодня мы собрались в поддержку нашего друга и союзника Российской Федерации. Осознаём, как непросто руководству России и лично Владимиру Владимировичу удалось решение о проведении специальной военной операции. Здесь присутствуют представители разных политических партий и общественных организаций. Это говорит о том, что в вопросе развития абхазо-российских отношений мы едины. Международное сообщество в крайней степени агрессивно реагирует на действия России. Хочется спросить, где были эти ярые борцы за справедливость, когда страдали мирные жители Донбасса? Это не что иное, как политика двойных стандартов, и подтверждением тому служит планомерная экспансия НАТО в восточном направлении. Приближение военной инфраструктуры Альянса к границам России является угрозой безопасности и стабильности в мире. К сожалению, Украина стала инструментом, посредством которого так называемый коллективный Запад осуществляет, по сути, политику империализма, нацеленную на установление однополярного мира. Наш народ сам пережил войну 1992-93 годов. До сих пор международное сообщество упорно не хочет слышать голос нашей республики. Почему нам не предоставляется возможность высказать свою позицию в Организации Объединённых Наций? Ответ очевиден. Потому что та истина, которую они услышат, невыгодна большей части демократического, как они считают, Запада. Россия была той страной, которая доносила правду о событиях 2008 года в братской Южной Осетии. Мы никогда не забудем тот день, когда Российская Федерация объявила о признании государственной независимости и суверенитета Республики Абхазия. Дорогие сограждане, пользуясь случаем, я хотел бы выразить слова благодарности вам за помощь и поддержку, которую вы оказываете беженцам, прибывшим в Абхазию, а также тем, кто живёт в ДНР и ЛНР. Вы знаете, что мною подписаны указы о признании независимости Донецкой Народной Республики и Луганской Народной Республики. В эти критические дни мы рядом с народом России. Меры, предпринимаемые руководством России в рамках специальной военной операции, направлены на устранение стратегических угроз как для самой России, так и для её настоящих друзей, и прежде всего нас с вами. Я, как глава государства, всё руководство Республики Абхазия и наш многонациональный народ всецело поддерживаем президента России Владимира Владимировича Путина. Акциаҿы иқәгылоз иазгәарҭон Донбасс ауааԥсыра рхьаа Аԥсны жәлар ишеилыркаауа, избан акәзар, ҳтәыла аибашьра хҟьаԥҟьақәа иахьагьы изалымҵӡац. Иазгәарҭон Аԥсны жәлар аурысцәа рмилаҭ ацәымӷреи анацизми ишырҿагылоу, адгылара шарҭо аҵабырги аҭышәынтәалара ашьақәыргылареи. Хочется поблагодарить всех наших граждан, которые сегодня пришли на этот митинг. Митинг для нас был очень важен, для нашей страны и республики в целом. Мы видим, что происходит на Донбассе, в Луганске, мы видим, что происходит на Украине. И собрались для того, чтобы поддержать Россию, поддержать эти республики, призвать в том, чтобы побыстрее закончилась эта война. Призываем мировое сообщество, всех тех, которые вовлечены в этот конфликт, к тому, чтобы Украина была нейтральной, чтобы она ушла от такого блокового статуса, где страны НАТО должны были доминировать. Акциа аҿы иқәгылаз зегьы еицҿакны ирҳәон Донбасс аҭынч уааԥсыра рыдгылареи уаҟа аҭышәынтәалара ашьақәыргылареи рзы Урыстәылатәи Афедерациа имҩаԥнаго арратә операциа аиаша ашьақәыргылараҿы зыда ԥсыхәа ыҟам шьаҿаны ишрыԥхьаӡо. Амра Зарандиаԥҳа, Инал Агәхаа, Аԥсуа телехәаԥшра. Аԥсны иреиҳаӡоу аӡбарҭа Баслаҭатәи афымцатә станциа изакәанымкәа иҭиуп ҳәа аӡбамҭа аднакылеит. Хәажәкыра 11 рзы аӡбаҩ Лиа Длеиԥҳа лхантәаҩрала имҩаԥысит аколлегиа. Аӡбарҭа ишьақәнаргылеит Аԥсны аминистрцәа реилазаареи Жәлар Реизара апарламенти 2020 шықәса рзы ирыдыркылаз ақәҵара ииашам ҳәа. Уаҵәы ҳтәылаҿы Жәлар Реизарахь адепутатцәа ралхрақәа мҩаԥысуеит. Уи инамаданы апресс-центр аартуп. Уаҟа Аԥсны алхратә комиссиа хада ахантәаҩы Дмитри Маршьан ажурналистцәа ирзеиҭеиҳәеит алхырҭатә ҭыԥ хадақәа зегь шыхиоу. Иара убас апресс-центр аҟны имҩаԥысуеит жәларбжьаратәи анаԥшцәеи ҳтәыла азинхьчаратә усбарҭақәа рнапхгаҩцәеи рықәгыларақәа. Дара амш иалагӡаны алхырҭатә ҭыԥ хадақәа рҿы хылаԥшра арҭалоит. В 35 округах, в 152 участках по Республике Абхазия проводим выборы, и на всех этих участках и округах все необходимые документы, все необходимые атрибуты, которые нужны будут соблюдаться завтра на выборах, они будут обеспечены. А мы все рекомендации Министерства здравоохранения Республики Абхазия, все предписания, которые были там, максимально, насколько это возможно было, мы их выполняем. Мы снабжаем наши участковые и окружные комиссии средствами защиты. Это защитные экраны, это индивидуальные маски, это перчатки, это санитайзеры, антисептики. Также для выносного голосования на дому мы обеспечиваем наши комиссии всеми этими атрибутами, которые предписаны в рекомендациях. Аԥсны Жәлар Реизара Ахада Валери Кәарҷиа Урыстәылеи Белоруссиеи рпарламенттә еизара ахеилак аделегациа идикылеит. Дара ҳтәылахь иааит Жәлар Реизарахь имҩаԥгахо алхрақәа анаԥшцәа раҳасабала ахалархәразы. Аделегациа акоординатор Андреи Красов зхадараҿы дыҟоу агәыԥ алхрақәа рцашьа иацклаԥшлоит. Аԥсны иҟазаауеит хәажәкыра 13-нӡа. Апарламенттә еизара ахаҭарнакцәа жәларбжьаратәи анаԥшыҩцәа раҳасабала аԥышәа рымоуп. Дара Азербаиџьан, Белоруссиа, Казахстан, Киргизиа, Молдова, Таџьикистан, Туркменистан уҳәа акыр ҳәынҭқаррақәа рҿы алхрақәа рымҩаԥысшьа агәаҭара иалахәын. Мы очень рады приглашению. Выборы в Абхазии — это наверняка для всего западного, извиняюсь за выражение, в кавычках, вот это вот, наших друзей, это образец, как должны проводиться демократические выборы. Это не те выборы, как вот последние выборы президента Соединенных Штатов Америки. Вот приезжали бы, поучились. Ковид добивает нас всех. В парламенте есть люди, которые болеют, есть люди, которые выставились, их есть кто на отъезде. У нас такая немножко есть какие-то свои сложности, но не пригласить тоже не могли, что делать? Хотя бы так вот ограничились Советом Федерации, Госдума и парламент. Иахьа жәларбжьаратәи анаԥшыҩцәа раҳасабала Аԥсныҟа иааит Урыстәыла ауаажәларратә палата аделегациа. Уи аилазаараҿы иҟоуп ауаажәларратә палата ахантәаҩы Владимир Зорин, уи ихаҭыԥуаа Алиона Булгакова, Александр Холодов. Аԥсны ауаажәларратә палатаҿы имҩаԥысит аиԥылара. У нас был подписан между Общественной палатой Российской Федерации и Общественной палатой Республики Абхазия договор о взаимосотрудничестве, взаимопонимании. Это был такой очень жест такой хороший со стороны Российской Федерации по отношению к Общественной палате Республики Абхазия. И ваш сегодняшний приезд ещё раз доказывает о том, что к Абхазии у вас тоже такое благосклонное, дружеское отношение. Вы будете наблюдателями, у нас выборы, вы видите, что у нас выборы, ну, проходят всегда в срок, демократично, с наблюдателями. Ну, мы очень рады, что именно Общественная палата Российской Федерации будет принимать в этом участие. Большая радость и волнение. Сама возможность приехать и поучаствовать в столь значимом событии, которое будет происходить завтра в республике. Мы ещё, когда собирались сюда ехать, уже ознакомились с материалами, обратили внимание, что активно идёт подготовка к выборам, большое количество желающих побороться за мандаты. Аҟәа ақалақь иахьаҵанакуа алхырҭатә ҭыԥ хадақәа зегьы зыхиоуп уаҵәтәи амш. Асанитартә нормақәа рықәныҟәара иахәҭоу аиҿкааратә усқәа ахьынӡанагӡо еилыркаауан ҳкорреспондентцәа. Шәахәаԥш иаздырхиаз анҵамҭа. Аҟәа ақалақь аҿы иҟоуп алхырҭатә ҭыԥ хадақәа жәба, урҭ ирыҵаркуеит алхратә ҭыԥқәа 25. Дара зегьы русзуҩцәа ианаамҭаз алхратә комиссиа хада аҟынтәи асеминарқәа ирхыжьын, иахәҭоу адыррақәа рымоуп. Алхратә ҭыԥ хада номер 7 зегь рыла еиқәыршәоуп, уи иаҵанакуа алхырҭатә ҭыԥқәа рахь иахәҭоу амыругақәа нашьҭоуп, аԥҟарақәа зегьы ирықәныҟәартә еиԥш алшарақәа аԥҵоуп, иҳәеит алхратә ҭыԥ хада номер 7 ахантәаҩы Борис Ҷолариа. Иара иазгәеиҭеит, амш иалагӡан алхрақәа ирылахәхо анаԥшцәеи аштабқәа рхаҭарнакцәеи ишрыҭаху уи зыршаҳаҭуа ашәҟәқәа. Списокла ҳаокруг 3335-ҩы акы ыҟоуп, урҭ ишоуп участокла, зегь реиҳа списокла имаҷу аҩбатәи аучасток ауп. Ишыжәдыруа еиԥш, уи аиҿкаара иамоуп ахатәы етапқәа. Урҭ зегьы ҳархысит. Асписокқәа зегьы-зегьы ҩынтә-хынтә игәаҭаны, общий список аҟаҵара азыҳәан участок цыԥхьаӡа ЦИК ахь иҳашьҭит, иахьа иаҳзааргараны иҟоуп. Иара убас уажә ҳазҿу наблюдательцәеи доверенные лица удостоверениеқәа рыҭара ҳаҿуп. Ҳара ҳҿы уи ахыԥхьаӡара зегьы иреиҳахеит, 10-ҩык ықәгылоуп. Убри аҟынтә 55 удостоверениеқәа мацара алҩаатәыс иҳамоуп. Алхратә ҭыԥ хада номер 7-аҿы акәзар, зегь раасҭа ирацәаҩны акандидатцәа ахьықәгылоу ҭыԥны иԥхьаӡоуп. Араҟа иҟоуп 10-уаак. Алхрақәа рыҽны амилаҭтә библиотека ахыбра аҩныҵҟа ауааԥсыра рацәамхарц асоциалтә дистанциагьы ҟалоит, уи азы иахәҭоу аусмҩаԥгатәқәа еиҿкаан. Иара убасгьы асанитартә нормақәа зегьы ирықәныҟәахоит. Алхратә комиссиа алахәылацәа ракәзар, анапҭарԥақәеи асабрадақәеи рыла еиқәыршәахоит. Ҳара ҳганахьала аучасток иҟанаҵараны иҟоу зегьы ҳусқәа маншәалан ихҩаны иҟоуп. Ара алхырҭа ҭыԥ аҿы иҟоу аучастковая комиссиа зегьы аӡӷабцәа ирырҭоит ЦИК аҟынтәи иахәҭоу, иршәырҵақәо зегьы. Иҳамоуп алента, ибжьыҵаны иҟаҳҵоит, иааиуа алхыҩцәа еизааигәаны иҟамларазын ҳәа. Ашә аԥхьа инаркны, избан акәзар, зегьы ирацәаны иҩнамларазы. Иҳәатәуп иара убасгьы, амаҭәа ҷыда шыршәырҵо, еиҭаҵуа акәалаԥ рыманы ачымазцәа рыҩныҟа имҩахыҵуа алхратә комиссиа ахаҭарнакцәа. Аучастковая комиссиа алахәыҩцәа ҩыџьа еицны ицоит. Уаҟа ҳара ауаҩԥсы дҳамоуп машьынала изго. Ҳара ҳаучастковая комиссиа амашьынаҿы иақәтәоуп дара рымацара, зны-зынла СГБ ма милициа аӡәыр ҳацныҟәаны ицозар, урҭ уа амашьынаҿы иҳацтәатәуп. Анаблюдательцәа аӡәгьы ҳара ҳаучастковая комиссиа ихьҭатәоу амашьынаҿы уахь џьаргьы аӡәгьы дҭатәаӡом. Алхратә ҭыԥ хада номер 9-аҿы акәзар, араҟагьы алхрақәа иазыхиоуп. Иаанханы иҟаз алхҩы абиуллетен инапы ахьаҵыҩуа аҭыԥ аргылара акәын, егьирахь асиақәа зегьы азырхианы икыдырҵахьан. Зегь рыла ҳахиоуп, иҳарҭараны иҟаз зегь ҳарҭахьеит. Абарҭ ахәыҷқәа ахәмаррақәа рымоуп азыҳәан ирыцҳашьаны даҽа ҽнак иацы ираҳҭеит, иахьа шьҭа зегь ҳамоуп, просто аизгароуп иаҳҭаху, иахьа уажә иааины зегьы сааҭк ала иааизыргоит. Иара аокруг зегьы иаҵанакуеит 3400 рҟынӡа. Ара зегь реиҳа идууп, аҭыԥ аҿы ара иҟоуп 1326 абас. Алхратә ҭыԥ хада аномер 9 иаҵанакуеит алхратә ҭыԥқәа хәба, урҭ рахьтә ҩба ыҟоуп ақалақь аҿы, хԥа Аҟәа араион аҿы. Араҟа иқәгылоуп хәҩык акандидатцәа. Фатима Гергиаԥҳа, Михаил Братухин, Аԥсуа телехәаԥшра. Алхыҩцәа рзы аинформациа. Гәдоуҭатәи 18-тәи алхырҭатә ҭыԥ хада иаҵанакуа аҩбатәи алхырҭатә ҭыԥ ииагоуп аԥсшьарҭа ҩны Черноморец ашҟа. Уаха Аԥсуа телехәаԥшра ишиашоу ицо аефир аҿы иҟалоит абыжьбатәи алхырҭатә ҭыԥ хадала Жәлар Реизарахь акандидатцәа рықәгыларақәа. Аефир ахь ааԥхьара рымоуп Рашида Аҩба, Аиба, Алексеи Арҷелиа, Беслан Ачба, Лаша Зыхәба, Руслан Инаԥшьба, Амиран Какалиа, Беслан Карчаа, Адгәыр Лагәлаа, Ҭемыр Риквава. Иара убри алагьы Аԥсуа телехәаԥшраҿы алхрақәа ирыдҳәалоу ишиашоу ицо аефирқәа хыркәшахоит. Уажәы амш зеиԥшрахо. Аҳауагәаҭаҩцәа излаарыцҳауа ала, иааиуа аԥсшьара мшқәа рзы Аԥсны иахьаҵанакуа ихьшәашәарахоит, ақәа леиуеит, уахынла 2, ҽынла 5 градуск иԥхаррахоит, амшынӡы аҟәандара 9 градуск. Амшеикәшара аԥсуа ҭыжьымҭа абри ала ихыркәшоуп, сара абзиараз ҳәа шәасҳәоит, аха Аԥсуа телехәаԥшра аусура иацнаҵоит.